Salam perjuangan dan salam 61. Nah, Alhamdulillah keputusan pilihan raya di daerah Sandakan di mana Parti Warisan berjaya memenangi 6 daripada 7 kerusi yang dipertandingkan. Di Parlimen Libaran daripada 3 kerusi Warisan menang 2. Di Parlimen Sandakan 2 kerusi Tanjung Papat Elopora Warisan menang kedua-duanya, di Batu Sapi, Sekong dan Karamunting pun Calon warisan memenangi kursi berkenaan. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam yang memberikan Ya Fatah, ya Alim yang memberikan kemenangan itu. Atas izinnya lah kemenangan itu Berhasil diraih. Nah, aku mengambil kesempatan untuk mengucapkan Ribuan jutaan Setinggi-tinggi. Penghargaan dan terima kasih uh, Kepada Presiden Pati YB Datu Sri Panglima Haji Muhammad Syafiq Haji Dan juga rakan-rakan ENT -rakan Atas kepercayaan kepada kami Termasuk kepada aku Untuk membawa Panji-Panji Pati Mengangkat agenda Obor Perjuangan Rakyat Di N53 Sekong uh, Dalam pilihan raya 17 uh, baru beberapa hari yang yang lepas. Terima kasih banyak-banyak. Kemudian terima kasih juga kepada seluruh jentera pati warisan di semua bahagian di Libaran, di Sandakan dan juga di Batu Sapi atas komitmen, pengorbanan, keringat, air mata, tenaga, pikiran, bahkan uang ringgit yang walaupun kita kekurangan di sana sini namun semangat memperjuangkan kedaulatan politik lokal Sabah itu akhirnya membawa kita ke sampai kepada tahap kita menang enam daripada tujuh kursi. Terima kasih banyak-banyak khasnya kepada Parti Warisan Bagian Batu Sapi di mana aku bertanding, Ketua Bagian Saudara Rosman Mazlan, Tuan Ajazman, selaku Timbalan Ketua Bahagian, Saudara Yusuf Amo. SUB, AJK, AJK bahagian Atau Omek, Atau Ramli, Atau Romolos uh, Tuan Guru Ponso, Najir dan ramai lagi yang tak dapat ku sebut di sini Termasuk uh, Ketua Sayap Wanita Marhamah dan AJK beliau Ketua Sayap uh, Wira Najib dan AJK beliau Termasuk Wirawati Sarifa dan AJK beliau yang bertungkus lumus sepanjang sebelum sejak sebelum kempen lagi mereka telah pun turun mencapai setiap kampung dan setiap pelusuk jambatan yang ada di Dun Sekong dan Karamunting ini dan tidak dilupakan kepada para pejuang parti warisan yang juga behind us artinya berada di belakang kami senantiasa mendokong kami senantiasa membantu gerak kerja kami yang kelihatan ataupun tidak terima kasih banyak-banyak yang tidak dapat kusebut nama mereka satu satu persatu di sini. Mudah-mudahan semua sumbangan tuan-tuan puan-puan itu diterima sebagai amal saleh sebaik-baik amal oleh Allah Subhanahu Wa Taala kelak. Juga tidak dilupakan kepada adik beradikku yang berada di kanan, kiri, belakangku, di hadapanku sepanjang perjalanan perjuanganku melalui platform politik ini. Dalam lima tahun ini Termasuk dalam PRN17 uh, Abang Sulungku uh, Saudara Baharun uh, Tuan Haji Haripin Kak Norija, Norlia, Sofian uh, Haji Afiza uh, Yang Yang ada Yang ada Bersama aku sepanjang perjalanan kampanye 17 ini kami 8 orang adik beradik tinggal 7 termasuk kepada kaum keluargaku sepupuku saudara Adin Ismail Tuan Haji Muiddin Haji Ismail Ismail D dan yang lainnya Kak Ajaraida aku punya ipar aku punya biras aku punya bisan aku punya menantu semuanya yang mendukung termasuk rakan-rakan NGO yang tampil para pengundi atas pagar yang setiap waktu begitu prihatin dalam mengikuti perkembangan kempenku sepanjang 2 minggu. tidak dilupakan juga kepada tim Asalamians, As mantan pelajarku yang juga memainkan peranan signifikan dalam PRN 17 ni, saudara Rashidin dan timnya. Dan yang lainnya lah yang telah membantu. Semoga uh, kamu semua diberikan keberkahan dan uh, petunjuk dilindungi Allah selalu di dalam kehidupan kalian semua. Kemudian juga khasnya kepada tim timku yang membantu dari kaum Cina, Uncle Richard, uh, Amoy, Acai, Eric, Acong. Ah Dan beberapa nama lain lagi, Antilio, Antiquan, Mama Sakura, dan banyak lagi yang tidak dapat sebut Shisheni, terima kasih banyak karena uh, ada membantu aku, uh, bukan sejak ketika kampanye, tapi sebelum kampanye, atas kepercayaan bahwa Cigo Alias ini membawa politik unity yang penuh integriti, politik rakyat, penuh nilai, tanpa mengira kaum, tanpa mengira bangsa. Alhamdulillah, Shisheni, terima kasih banyak-banyak. dan uh, angka Richard lah ya, angka dan yang lainnya dan uh, akhir sekali uh, aku teringat presiden bekas presiden Pakistan Benazir Bhutto pernah mengatakan bahawa sebuah kapal itu akan nampak cantik sekali bila ditambat di dermaga ataupun di pelabuhan tapi dia bilang jangan lupa kapal itu dibina atau dibuat bukan untuk ditambat di pelabuhan tapi justru itu justru kapal itu dibuat dibina untuk membelah lautan, menghajar ombak, melawan ombak supaya kapal itu boleh sampai ke destinasinya. Jadi begitu juga dengan kita. Penciptaan kita adalah untuk tujuan murni. Kita dicipta ahsan Utaquib dengan fizikal yang sempurna, rupa paras yang sempurna adalah semata-mata untuk kita contribute atau memberi sumbangan, sumbangsih kepada kehidupan dan bumi di mana kita berada sekarang di wilayah Sabah dan kepada rakyat Sabah. Jadi semoga melalui politik ini yang menjadikan ibadah kepada kita, kebaikan kepada kita dan semoga kedepannya ini kita dapat membela mengangkat kepentingan kedaulatan politik rakyat Sabah dan juga kedaulatan politik wilayah Sabah sehingga dengan itu mudah-mudahan Sabah ini kedepannya akan menjadi lebih baik lagi. Jadi dari saya mohon doanya Mohon pandangannya, tegurannya, peringatannya, nasihatnya. Semoga kami semua yang telah dipilih ini diberikan petunjuk oleh Tuhan untuk bekerja dengan lebih baik dan dilindungi oleh Tuhan dari kelemahan diri kami dan kelemahan orang lain, dan juga persekitaran kami. Salam perjuangan, salam kedaulatan politik lokal, salam pembelaan terhadap. Rakyat Sabah dan wilayah Sabah, terima kasih.